roncando. Barriga llena, corazón contento. Yo no voy a subir los videos de Lil Vega roncando. Nada más les puedo decir algo. Mufasa. Porque era un tiranosaurio rex. Oye, haciendo competencia de rugido. Oye, de momento pensamos que se nos había explotado una llanta en la carretera. Y todo el mundo, puta madre, ¿qué pasó? Le voy a poner un pequeño fragmento. Y te voy a subir los videos. ¿O ustedes qué opinan? ¿Subo los videos de Lil roncando o no? Voten.